بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. قال, Жабраил малик элира Мухьаммад пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: «أخبرني عن الساعة», къематде маца хӀуттур ду дийцахьа суна, аьлла. إلى آخر الحديث, иштта кхидӀа а хьадис чекхдаллалц. لما كان من جملة أركان الإيمان, иймана арканашна юкъадогӀуш долу дела, الإيمان باليوم الآخر, эхарт дийне ийман диллар. Яъни, لما كان من جملة أركان الإيمان, ийман арканашна юкъадогӀуш долу дела, юкъахь долу дела, من جملة боху, ийман арканашна юкъахь долу дела, من جملة, ийман арканашна могӀанехь долу дела боху ду иза. لما كان من جملة أركان الإيمان, ийман арканийн могӀарехь долу дела, الإيمان باليوم الآخر, эхарт дийне ийман диллар. وهو, и эхарт, يبدأ, дӀадолало, بقيام الساعة, къематде хӀоттарца а, ونهاية الدنيا, дуьне дохарца а, чекхдаларца а. فقيام الساعة, къематде хӀутту хан, هو نهاية الدنيا, иза дуьне чекхдолу хан ю, духу хан ю, وبداية الآخرة, эхарт долало хан ю. فهو الأجل, ткъа иза хан ю, الذي ضربه الله, АллахӀа тоьхна йолу, ضرب боху, тоьхна йолу, хӀоттийна йолу, йиллина йолу боху ду, سبحانه وتعالى. فهو иза الأجل хан ю, الذي ضربه الله سبحانه وتعالى, АллахӀа тоьхна йолу, لهذه الحياة, хӀокху дуьнен чохь долчу дахаран. ينتهي, чекх а долий, ثم تقوم القيامة, цул тӀаьхьа къематде хӀутту. والإيمان بذلك, цунах тешар, цуьнга ийман диллина хилар, ركن من أركان الإيمان, ийман арканех цхьа рукн ю. فمن شك في قيام الساعة, къематде хӀуттург хиларехь шеконе ваханарг, أو تردد, иза иза ду, шеконехь хилларг, къематде догӀур ду бохучу хьокъехь, أو جحد قيام الساعة, я къематде хӀоттар харц дина верг, جحد боху, харц дина верг боху ду, инкарло йина верг боху ду. أو جحد قيام الساعة, я къематде хӀуттург хиларна инкарло йина верг, فإنه كافر, ткъа иза керста ларош ву. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла: زعم الذين كفروا, керста наха харцонца элира, أن لن يبعثوا, гӀовттонне а гӀовттор болуш бац белларш аьлла. قل, ахь ала: بلى, бакъдолуш, وربي, сайн Делах дуй ма бу ас, لتبعثن, билггал гӀовттор долуш ма ду шу, я гӀовттонца дуьтур долуш ма дац шу, ثم, цул тӀаьхьа, لتنبؤن, билггал шуна дӀадовзуьйтур долуш ма ду, بما عملتم, аша мел дина хилларг. وذلك, ткъа и хӀума дар, على الله, АллахӀана, يسير, хала а дац, атта ду. ولا يكفي, тоьаш дац, أن الإنسان يؤمن باليوم الآخر, адам эхарт дийне деккъа ийман диллина хилар тоьаш дац. بل لا بد, оцу ийман дилларца цхьаьна доцуш йиш йоцуш ду, أن يعمل لليوم الآخر, эцу эхарт денна Ӏамал яр, кечам бар. فيعمل الصالحات, дика гӀуллакхаш деш хила веза и. ويتوب من السيئات, летийначу къиношна тоба деш хила а веза. ويستعد لهذا اليوم, оцу денна кечам беш хила а веза. هذا هو المقصود, оцу эхарт дийне ийман дилларий Ӏалашо, чулацам и бу. И бу, яъни цунна кечам бар бу. أما مجرد الإيمان باليوم الآخر, амма деккъа эхарт дийне, деккъа цхьа ийман диллар, ولا يستعد, я кечам ца беш, ولا يعمل, я цхьа а Ӏамалш ца еш, له, оцу денна, فإنه لا يستفيد من هذا الإيمان, оцу стага оцу диллинчу ийманах цхьа а пайда оьцур бац. وقيام الساعة, къематде хӀоттар а, وتوقيته, цунна тоьхна йолу хан а, и хӀуттун долу хан а, لا يعلمه إلا الله, АллахӀ воцчунна хууш яц, سبحانه وتعالى. استأثر الله بعلمه, استأثر الله, АллахӀа шегахь дитина, цхьанне довза а ца довзуьйтуш, цхьанне хаа а ца хоуьйтуш, بعلمه, цунах дерг хаар. استأثر الله بعلمه, цунах дерг хаар АллахӀа шегахь дитина. فلم يخبر به, АллахӀа и ца довзийтина, ца хаийтина, ца дийцина, الملائكة, маликашна а, ولم يخبر به الرسل, я элчанашна а ца дийцина, и маца хӀуттур долуш ду. بل إن الله جل وعلا أخفى, АллахӀа иза, إن الله أخفى علمه, цунах дерг хаар АллахӀа къайладаьхьна, عن الخلق, халкъах. لأنه, хӀунда даьхьна аьлча, ليس للناس مصلحة, нахана цхьа а пайда бац, في معرفة متى تقوم الساعة, къематде маца гӀуттур ду бохуш дерг хаарехь. إنما المصلحة, ткъа нахана маслахьате а, пайде а дерг, في الإيمان بقيامها, и гӀуттург хиларе ийман дилларехь бу пайда, والاستعداد لها, цунна кечам барехь бу пайда. هذا هو المقصود. И ю Ӏалашо оцу эхарт дийне ийман дилларе. وأما وقت قيام الساعة, ткъа къематде хӀуттун йолчу хенах дерг вай аьлчи, فهذا إلى الله, ткъа иза АллахӀехь ду. فهذا إلى الله, ткъа иза АллахӀехь ду, جل وعلا. قد جاء في القرآن في آيات كثيرة, Къуръан чохь дуккха аяташкахь хьехийна, деана, بيان, довзийтар, билгалдар, أنه لا يعلم وقت قيام الساعة, къематде хӀутту долу хан хууш ца хилар, إلا الله, АллахӀ воцчунна. قال تعالى, оцу хьокъехь сийлахь везачу АллахӀа аьлла: يسألونك, цара хьоьга хоьтту, أي أهل مكة, Маккарчу охӀлано хоьттуш хилла-кх цуьнга. Маккарчу охӀлано хоьттуш хилла элчане, عليه الصلاة والسلام, и къематде хӀоттарна, къематдийнахь гӀиттор болуш хиларна инкарло еш хилла болу. يسألونك, цара хоьтту хьоьга, عن الساعة, саӀа бохург القيامة бохург ду. Оцу къематдийнах лаьцна, أيان مرساها, хӀутту хан маца ю цуьнан бохуш. أيان бохург متى бохург ду, مرساها бохург وقت قيامها бохург ду. يسألونك, къематде догӀург хиларна инкарло йичара хьоьга хоьтту, عن الساعة, оцу къематдийнах лаьцна, أيان مرساها, и маца хӀуттур ду бохуш. قل, ахьа ала: إنما علمها عند ربي, баккъала а цунах дерг хаар сан Делехь ду. لا يجليها لوقتها, и хӀутту долу хенах дерг хууш дац, إلا هو, и воцчунна. لا يجليها бохург لا يظهرها бохург ду. لا يجليها لوقتها, и хӀутту долу хан цо гучуйоккхуш яц, إلا هو, ша воцчунна. لا يجليها бохург لا يظهرها бохург ду. Яъни и хӀуттур долу хан. وقال, оцу хьокъехь сийлахь везачу АллахӀа кхечу меттехь аьлла: يسألونك, цара хьоьга хоьтту, шен элча аьлла. Яъни къематдийнахь гӀоттург хиларна, къематде догӀург хиларна инкарло йичара хьоьга хоьтту, عن الساعة, оцу къематдийнах лаьцна, أيان مرساها, хӀутту долу хан, догӀу долу хан маца ю цуьнан бохуш. فيم أنت من ذكراها, хьоьгахь хӀун ду цунах дийца? Хьоьгахь хӀун ду цунах дийца? И бохург, яъни цунах дерг хаар хьоьгахь дац, царна дийца а, царна довзийта а бохург ду. إلى ربك, хьан Делехь ду, منتهاها, цунах дерг хаар, и маца хӀуттур ду хаар, маца догӀур ду хаар. إنما أنت, баккъала а аьлча хьо, منذر, хьехамча ву, من يخشاها, цунах кхоьруш волчун. كأنهم يوم يرونها, царна и хӀоьттина гучу дийнахь, لم يلبثوا, дуьнен чохь шайн кешнаш чохь ца Ӏийначу санна хир бу-кх уьш. Дуьнен чохь кешнашкахь ца яьккхинчу санна хир бу-кх уьш, إلا عشية, цхьа суьйре, أو ضحاها, я оцу денна Ӏуьйре а бен. Цхьана денна Ӏуьйре, я цхьана денна суьйре бен, дуьнен чохь, кешнаш чохь шаьш ца яьккхинчу санна хир бу-кх уьш. وقال, сийлахь везачу АллахӀа юха а аьлла: إن الله عنده, إن الله عنده, цхьана АллахӀехь ду, علم الساعة, къематде маца хӀуттур ду хаар. وينزل الغيث, догӀа догӀу хан маца ю хаар а. وينزل الغيث, догӀа а доуьйту цо бохург ду иза, хьалхарчун тӀе Ӏатф долу дела. وينزل الغيث, яъни и догӀа догӀу йолу хан хаар ду цхьана Делехь. ويعلم ما في الأرحام, иштта неной кийрошкахь дерг хууш ву иза. Яъни доьзалхочух болу зударий кийрошкахь дерг хууш ву и, и бохург хӀун ду, церан кийрахь верг кӀант ву я йоӀ ю. وما تدري نفس, цхьана а син, цхьана а дегӀан хууш ма дац, ماذا تكسب غدا, ша кхана хӀун дер ду. وما تدري نفس, цхьана а син, цхьана а дегӀан хууш ма дац, بأي أرض تموت, ша муьлхачу латтехь лийр ву, шен муьлхачу махкахь, муьлхачу латтехь Ӏожалла хир ю. إن الله, баккъала а АллахӀ, عليم, хууш, خبير, довзуш ву. عليم бохург بكل شيء бохург ду, дерриг а хӀума хууш, خبير бохург بباطنه كظاهره, тӀехула дерг, иштта чухула дерг дерриг а хууш ву бохург ду. فعلم الساعة عند الله جل وعلا. Къематде маца хӀуттур ду хаар АллахӀехь ду, ولا يجوز لأحد أن يقول, цхьаннена а бакъо яц ала: إن الساعة تقوم, къематде хӀуттур долуш ду, في وقت كذا, оццу хенахь аьлла. ويعتمد, тӀе а тийжаш, Яъни и ала йиш яц цунна, цхьа хан билгал а йоккхуш, ويعتمد, билггал ша хан йоккхучу хенахь тӀе а тийжаш, على حسابات, цхьацца хьесапашна, цхьацца чоьташна, وعلى خرافات, лач дийцаршна, туьйранашна, وعلى أوهام, я хетаршна, яъни и бохург ду цхьацца хьесапашна а, лач дийцаршна а, хетаршна а дуьйцуш долу. ТӀе а тийжаш, хӀокху хенахь догӀур ду бохуш, и хан билгалъяха йиш яц цхьаннена, كما يفعله, иза къематдийнан хан билгалъяккхар лелош ма-хиллара, بعض المدجلين, цхьацца болу аьшпаш буьттучара а, والمتنطعين, тӀехбевллачара а, барамах боьхначара а. فهذا من التكلف. Ткъа иза ца оьшург ду. فهذا من التكلف, иза ца оьшург ду. الذي ما أنزل الله به من سلطان, АллахӀа цуьнан хьокъехь доссийна цхьа а тоьшалла, цхьа а бух, цхьа а далил доцуш. Султан бохург тоьшалла, бух, далил бохург ду. ومن يفعل هذا, и тайпа хӀума деш верг, فهو كذاب, иза пуьталежик ю, аьшпаш буьттург ву, харц луьйриг ву. لأنه لا يمكن, хӀунда аьлча йиш йолуш дац, أن الله يحجب علم قيام الساعة, АллахӀа къематде маца хӀуттур ду хаар къайладаьккхина хилча, ويأتي أحد يعرفه, и девзаш хууш цхьаъ вар, أبدا, цкъа а. وليس من الحكمة أن تسأل عن قيام الساعة, къематде маца хӀуттур ду бохуш хеттар хьекъале дац. بل الحكمة, ткъа хьекъал, أن تسأل, ахь хаттар ду, عما تعمل, айхьа дан дезачух. وكيف تستعد لهذا اليوم, оцу денна айхьа кечам муха бан беза. هذا هو الذي لك فيه مصلحة, иза ду хьуна шегахь пайда берг. ولهذا لما قال جبريل للنبي صلى الله عليه وسلم, цундела Жабраил малайко пайхамаре хаьттинчу хенахь, أخبرني عن الساعة, къематде маца хӀуттур ду дийцахь шена аьлла, قال, элчано элира, عليه الصلاة والسلام, ما المسؤول عنها, цунах лаьцна ахь хоьттуш волу ша ма вац хьуна, بأعلم من السائل, хоьттуш волчу хьол а цунах дерг а сов хууш. Ай, кхечу дешнашца аьлча, и бохург ду: أنا وأنت سواء, хьо а, со а цхьатера ду оцу тӀехь. كلنا لا نعلم, вайна массарна а хууш дац, متى قيام الساعة, къематде хӀутту хан маца ю. فإذا كان جبريل عليه السلام, Жибраил малик хилча, وهو سيد الملائكة, маликашийн эла долушшехь, ومحمد, Мухьаммад хилча, صلى الله عليه وسلم, وهو سيد ولد آدم, Адам тӀаьхьенан эла лоруш волу, لا يعلمان, ца хууш, وقت قيام الساعة, къематде хӀуттун долу хан. فكيف يأتي, вала йиш муха ю, من يدعي هذا, и хаьа шена бохуш верг. فكيف يأتي, муха вер ву тӀаккха, من يدعي هذا, и шена хаьа бохуш верг. فهذا فيه, оцу дийцинчуьнгахь гойту, أن علم, хаар а, أو توقيت قيام الساعة, къематде хӀуттур долу хан къастор а, لا يعلمه إلا الله, АллахӀ воцчунна хууш ца хилар, سبحانه وتعالى. ما المسؤول عنها аьлла-кх, цунах лаьцна шега хоьттуш верг ма вац аьлла, وهو, иза, محمد, Мухьаммад ву, صلى الله عليه وسلم, بأعلم من السائل, хоьттучул цунах дерг сов хууш аьлча, وهو جبريل, ткъа и хоьттуш дерг Жабраил ду. Ай, кхечу дешнашца иза аьлча, كلنا سواء, вай дерриг цхьатера ду, لا نعرف هذا, вайна хууш дац цунах дерг. وهذا تصديق للقرآن, иза тӀечӀагӀдийриг ду-кх Къуръан. Къуръан тӀечӀагӀдийриг ду-кх иза. في أن علم الساعة إلى الله جل وعلا, къематде маца хӀуттур ду хаар АллахӀехь ду аьлла дуьйцуш долу. Къематдийнах дерг, къематде маца хӀуттур ду, оцу хенах дерг хаар АллахӀехь ду бохуш долу, оцу Къуръанахь дерг бакъдар ду-кх. ما المسؤول عنها بأعلم من السائل бохург ду иза. وفي هذا, оцу дийцинчуьнгахь вайна масал ду, أن من سئل عن شيء لا يعلمه, муьлхха а шена ца хуучух долу хӀума цхьаъ шега хаьттича, فإنه يرده إلى الله, цо иза АллахӀе дерзо дезаш хилар а, ولا يتخرص فيه, цу хьокъехь цо доцург кхолла дезаш ца хилар а. قال, цо элира: أخبرني عن أماراتها, тӀаккха оцу къематдийнан билгалонех дийцахь шена аьлла. Ай, кхечу дешнашца аьлча, أمارات бохург علاماتها бохург ду. العلامات, билгалонаш йийцахь шена, التي تدل على قرب قيام الساعة, العلامات, билгалонаш, التي تدل على قرب قيام الساعة, къематде герга хилар гойтуш йолу, موجودة, хӀинца а йолуш ю. قال تعالى, оцу хьокъехь сийлахь везачу АллахӀа аьлла: فهل ينظرون, فهل ينظرون, хӀун лардеш Ӏа уьш, إلا الساعة, къематде доцург, أن تأتيهم بغتة, цӀеххьашха царна хӀуттун долу. فهل ينظرون, хӀун лардеш Ӏа уьш? إلا الساعة, къематде доцург, أن تأتيهم بغتة, шайна цӀеххьаша хӀуттун долу. فقد جاء أشراطها, хӀинцале а яьхкина ма ю цуьнан билгалонаш. فقد جاء, хӀинцале а гучуйийлина ма ю أشراطها, цуьнан билгалонаш. أي, أشراط бохург علاماتها бохург ду. الأشراط бохург, яъни кхечу дешнашца аьлчи, العلامات бохург ду. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла: هل ينظرون, هل ينظرون, оццехь долу хӀара истифхӀам дац, иза للنفي ду. ما ينظرون бохург ду цуьнан маьӀна. هل ينظرون, хьоьжуш ма ца Ӏа уьш, хьоьжуш Ӏаш ма бац уьш, إلا أن يأتيهم الله, шайна АллахӀ варе бен, في ظلل من الغمام, ӀиндагӀе чу мархашлахь, мархашца, والملائكة, яъни маликашца цхьаьна, е маликаш цхьаьна. هل ينظرون бохург, уьш хьоьжуш Ӏаш ма бац, إلا أن يأتيهم الله, АллахӀ шайна варе бен бохург, яъни عذابه аьлла ду цхьаболчара. АллахӀан Ӏазап дале бен хьоьжуш ма бац уьш. في ظلل من الغمام, ӀиндагӀ луш йолчу мархашлахь. والملائكة, иштта маликаш а. وقت قيام الساعة, къематде хӀуттун долу хан, لا يعلمه إلا الله, АллахӀ воцчунна хууш яц. أما العلامات, ткъа билгалонех дерг дийцича, التي تدل على قرب قيام الساعة, къематде герга хилар, уллохь хилар гойтуш йолу, فهي كثيرة ومعلومة, уьш дуккха а ю, евзаш, хууш ю. منها, оцу билгалонех, ما هو كبير, яккхий лоруш ерш ю, гучуйийлина. ومنها, оцу билгалонех, ما هو صغير, кегийрнаш ю. ومنها, оцу билгалонех, яъни гучуйийлинчех, متوسط, юккъерчу барамехь ерш ю. وقد حدث الكثير منها, церах дуккха а гучуйийлина. وبقي العلامات الكبار, уггаре яккхийра билгалонаш йисна. وقد ألف العلماء مؤلفات كثيرة, Ӏелам наха дуккха а жайнаш хӀиттийна, яздина, في ذكر أشراط الساعة, къематдийнан билгалонаш юьйцуш, وعلامات قيام الساعة, къематде хӀоттаран билгалонаш юьйцуш а. وهذا علم, и Ӏилма, يدرك, довза йиш ю, من النصوص, сийлахьчу могӀанашкара а, والأدلة, баххашкара а, яъни Къуръан чуьра аяташца а, пайхамар хьадисашца а бохург ду-кх, صلى الله عليه وسلم. قال, цо элира: أخبرني عن أماراتها. فلما كان السؤال عن علاماتها جائزا, цуьнан билгалонех лаьцна хаттар дан мегаш долу дела, أجابه عليه الصلاة والسلام, элчано цунна жоп делла. فذكر علامتين, цо шиъ билгало юьйцу цунна. قال, цо элира: أن تلد الأمة ربتها, гӀарбаш зудчо шен эла хин ерг яр ду. ГӀарба йолу зудчо шен эла хин йолу доьзалхо вар ду. Шен эла хин волу доьзалхо вар ду. هذه واحدة, ткъа и цхьаъ ю хьуна билгало. ومعنى تلد الأمة ربتها, гӀарбаш зудчо шен эла хин волу доьзалхо вар ду бохучун маьӀна, أي, кхечу дешнашца аьлчи, ربتها бохург سيدتها бохург ду. تكون الأم, нана хир ю-кх مسودة, лай, муьтӀахь ерг. والبنت, ткъа йоӀ, سيدة لها, цуьнан эла хир ю. أن تلد الأمة ربتها бохург доьзалхо аьлла дитира ас, цигахь юьйцуш ерг йоӀ ю. ГӀарба йолчу зудчо шен эла хин йолу йоӀ яр ду. هذا من العجائب, ткъа иза чӀогӀа тамашийначу хӀуманех ду. أن البنت تكون سيدة لأمها, йоӀ шен ненан эла хин ю бохург. فما معنى هذا? Цуьнан чулацам хӀун бу? ذكروا معنيين, Ӏелам наха цуьнан шиъ маьӀна дийцина. المعنى الأول, хьалхара маьӀна, أن معناها, цуьнан маьӀна, أنه يكثر التسري في آخر الزمان, тӀаьхьарчу заман чохь зударий йийсар бар алсам дер ду бохург ду. ولا شك, цхьа шеко ма яц, أن بنت الأمة, гӀарба йолчу зудчун йоӀ, تكون حرة, маьрша йолуш хилар, تبعا لأبيها, шен да маьрша хиларца. تبعا لأبيها, шен да маьрша волу дела. فالبنت حرة, тӀаккха йоӀ маьрша хуьлу, والأم أمة, ткъа нана гӀарба юьсу. فتكون البنت سيدة لأمها, тӀаккха йоӀ шен ненан эла а хуьлу дӀахӀутту. Яъни, да маьрша ву, маьрша волу дела, цунна лай йолчу зудчо йоӀ йича, да маьрша хиларца шарӀо и йоӀ а маьрша лерина ю. Ткъа нана ша ма-ярра лай юьсу. ТӀаккха оцу стеган ден бахам хьенан дола болуш бу, йоӀан дола болуш бу-кх ша берриге а, цундела и йоӀ элий хуьлий дӀахӀуттадо цара. Лай дола ца болу, йоӀ доьзалхочун дола болу. المعنى الثاني, шозлагӀа маьӀна, أن المراد بذلك, цуьнан чулацам, цунах лууш дерг, والله أعلم, дика хууш верг Дела ву, أنه يكثر العقوق في آخر الزمان, тӀаьхьара заман чохь наношна Ӏеса хилар алсам дер ду бохург ду. حتى كأن البنت تكون سيدة لأمها, йоӀ шен ненан эла йолуш санна, оцу тӀе а долуш хьал. بأن تتكبر عليها, цо шен нанна коронаш ярций а, وتعقها, и шен нанна вон хиларца а, وتعصيها, и шен нанна Ӏеса хиларца а. И ши маьӀна ду цара билгалдинарг, йоӀ шен ненан эла хир ю бохучун. الثانية قال, шолгӀа билгалонех лаьцна элира цо, къематде герга хилар билгалонаш юьйцучу хенахь. أن ترى, хьуна гар ду, الحفاة, когаш Ӏуьйранаш, العراة, берзан берш, العالة رعاء الشاء, аренашкахь жа даржош болу къе болу, Ӏуй царна, аьлла. يعني رعاء الشاء бохург البادية бохург ду, аренашкара Ӏарбой. البادية, аренашкара Ӏарбой. هذه صفات البادية. Аренашкахь бехаш болчеран куцаш ду уьш. حفاة أقدامهم, когахь хӀума доцуш когаш Ӏуьйра хуьлу уьш. عراة أجسامهم, тӀедоьхна боцуш берзан хуьлу уьш. بمعنى берзан хуьлу бохург хӀун ду? أنهم يلبسون ثيابا, цара тӀедоьхна духар хуьлу бохург ду, متواضعة, мадаре, гӀехьа-мехьа, гӀехьа-мехьа. أو ثيابا لا تستر جميع أبدانهم بسبب الفقر. Я уьш къе хилар бахьана долуш, церан дерриге а дегӀ хьулдеш тӀедоха духар ца хуьлу церан бохург ду цуьнан маьӀна. أو عدم العناية بالملابس, хӀара кхоалгӀа маьӀна ду, я цара шайна тӀехь долу духар бала боцуш леладо бохург ду. Терго йоцуш, тӀалам боцуш леладо цара шайн духар. أو عدم العناية, я терго ца яр, бала ца кхачар ду, بالملابس, шайна тӀехь долчу духаршка. كما هو ظاهر على الأعراب, иза гуш ма-хиллара Ӏарбошна тӀехь. ليس معناه التعري, цуьнан маьӀна тӀехь цхьа а хӀума а доцуш уьш берзан хир бу бохург дац хьуна. ولكن معناه, ткъа цуьнан маьӀна, أنهم لا يلبسون ثيابا جميلة, хаза духарш доьхна ца хуьлу уьш тӀе бохург ду. وثيابا فاخرة, хьоле духарш, деза духарш, فاخرة бохург хьоле а, деза а бохург ду. Деза духарш доьхна ца хуьлу уьш бохург ду. إنما يلبسون, ткъа цара тӀедоьхнарг, ثيابا متبذلة, тиша духарш хуьлу, беркъа духарш хуьлу, متبذلة бохург тиша а, беркъа а бохург ду. أو ثيابا قصيرة, я доцийра духарш хуьлу царна тӀехь. أو على غير الثياب المعروفة التي تجمل الإنسان, я адамо кечлуш тӀедухуш девзаш долу духарш ца хуьлу царна тӀехь бохург ду иза. قوله, цо элира, رعاء الشاء аьлла, жаӀуй аьлла. هذا عملهم. Церан болх и бу, أنهم رعاء, уьш Ӏуй бу, يرعون الشاة والإبل, эмкалш а, уьстагӀий а даржош. وهذه طبيعة البادية, ткъа и болх аренашкахь бехаш болчеран амал ю. وهذه, хӀара, яъни уьстагӀий, эмкалш даржадар, طبيعة البادية, аренийн амал ю. يعيشون, хӀунда аьлча уьш бехаш хуьлу, على تربية المواشي, даьхни а кхиош. هذه تجارتهم, и церан йохк-эцар ю, ومعيشتهم, церан дахар ду. ويعيشون في البراري, аренашкахь беха уьш. وفي آخر الزمان, ткъа тӀаьхьарчу заманашкахь, يتحضرون, يتحضرون, цивилизацине бевр бу уьш. يتحضرون бохург цивилизироваться дийр ду цара. وفي آخر الزمان, тӀаьхьарчу заман чохь, يتحضرون бохург гӀаланашкара нах санна дӀахӀуьттур бу уьш бохург ду. ويسكنون الحاضرة, гӀаланашкахь Ӏабулур бу уьш. ويبنون, гӀишлош яа булур бу уьш. كانوا بالأول يسكنون في الخيام, ткъа дуьххьара четарш чохь бехаш бара уьш, Ӏаш бара уьш. وفي بيوت الشعر, месех а, чоьшах а дина долу цӀенош чохь Ӏаш бара уьш. في آخر الزمان, ткъа тӀаьхьарчу заман чохь, يتطاولون في المباني, гӀишлош лекхе гӀерташ къийсалуш хир бу уьш. يبنون, гӀишлош югӀур ю цара. ويتفاخرون في المباني, и шайн гӀишлош, цӀеношкахь дозаллаш дӀа а хӀуьттур бу уьш. وربما يبني الطوابق الكثيرة العالية, цхьаболчара лекха, дуккха а гӀаттанаш йолуш цӀенош дугӀур ду. طوابق бохург этажаш бохург ду, нохчийн маттахь этажах гӀатта олу. Дуккха а, лекха а долуш, дуккха а гӀатанаш а йолуш, гӀишлош йийр ю. وينمقها, уьш кечйийр ю. ويزينها, уьш хазйийр ю. ويحسنها, уьш куьце а ялор ю цара. وهو في الأصل, ткъа дуьххьара иза, يسكن في بيت شعر, чоьшах динчу цӀа чохь Ӏийна ву, أو خيمة, я четар чохь, أو ما أشبه ذلك, я царех тера долчу цӀенош чохь Ӏийна ву. فتحول حالهم, ткъа цул тӀаьхьа церан хьал хийцаделла. هذا من علامات الساعة, ткъа иза къематдийнан билгалонех ду. يتطاولون في البنيان, гӀишлош лекхе гӀерташ къийсалур бу уьш. كما هو واقع الآن, хӀинца хӀокху заман чохь и хьал оцу кеппара долуш ма-хиллара. مصداقا لقوله صلى الله عليه وسلم, элчан дош бакъ хилар тӀечӀагӀдеш. كما هو واقع الآن, хӀинца и хӀума иштта долуш ма-хиллара, مصداقا, бакъ хилар тӀечӀагӀдеш, لقوله, элчан дош, عليه الصلاة والسلام. فإن أهل البادية, аренашкахь хилла болу и нах, سكنوا المدن, гӀаланашкахь баха боьлла хӀинца. وصاروا يتباهون في المباني, гӀишлош тӀехь вовшашна хьалха дозаллаш дан а боьлла уьш. كل واحد يريد, хӀора а ву царех лууш, أن يكون أحسن من الآخر في بنايته, шен гӀишло вукхунчул хаза хуьлийла. ومظهرها, цуьнан куц хаза хуьлийла. وارتفاعها, и айделла хуьлийла. فهذا من علامات, ткъа иза билгалонех ду къематдийнан. ومن معجزات الرسول, элчан муӀжизатех ду, صلى الله عليه وسلم, حيث أخبر, хӀунда аьлча цо дийцина, عن شيء, хӀуманах лаьцна, وقع, и хӀума хила а хилла, كما أخبر, цо дийца ма-дийццара, عليه الصلاة والسلام. قال, цо элира, ثم انطلق, цул тӀаьхьа иза дӀавахара. أي, кхечу дешнашца аьлча, قام السائل, хаттар деш верг хьала а гӀаьттина, وخرج, аравелира. فخرج بعض الصحابة في أثره, цунна тӀаьххье цхьаболу асхьабаша арабевлира и стенга воьду хьажа, فلم يجدوه, ткъа царна иза кара ца вира. وهذه عجيبة, иза а ду тамашийна хӀума. لأنه كان بينهم, хӀунда аьлча царна юккъехь хиъна Ӏаш ма вара и. ويسأل, хеттарш деш вара, ويتكلم, къамелехь вара. وفي لحظة, ткъа бӀаьрганегӀар тухучу юккъехь, اختفى عنهم, царна вахана меттиг ца хууш, къайлаваьлла иза. قال, элчано элира, صلى الله عليه وسلم: أتدرون من السائل؟ И хеттарш дийриг мила вара хиирий шуна? قالوا, цара элира: الله ورسوله أعلم. АллахӀ, цуьнан элча а ву дика хууш верг. قال, цо элира: إنه جبريل, иза Жабраил-малик дара шуна. أتاكم يعلمكم دينكم, шуна шайн дин Ӏамо деана. هذا فيه دليل, оцу элчан дешнашкахь далил ду, على أن الملك, и малик, لا يأتي في صورته الملكية, шен малик суьртехь догӀуш ца хилар гойтуш. لأن الناس لا يطيقون رؤيته على صورته الملكية, хӀунда аьлча нехан ницкъ кхочур болуш бац малик суьртехь и ган. وإنما يأتي في صورة إنسان, адамийн суьртехь догӀу иза. حتى لا ينفر الناس منه, нах шех кхера ца балийта, къахка ца къахкийта, ينفر боху, кхера ца балийта бохург ду, къахка ца къахкийта бохург ду. وغالبا ما يأتي جبريل النبي صلى الله عليه وسلم, дукхачу хьолехь Жабраил-малик пайхамар волчу догӀу, في صورة رجل, стеган суьртехь, وعنده أصحابه, цуьнан гондӀа цуьнан асхьабаш болуш. Стеган суьртехь догӀу иза, وعنده أصحابه, шен асхьабашца и волчу хенахь. كسائر السائلين, кхиболу хаттар дохьуш богӀуш берш ма-бахккара, والطلاب, Ӏилманах дерг лоьхуш берш ма-бахккара, لا يتميز عنهم, царех къаьстина а ца хуьлу и. ХӀунда? لأجل ألا ينفروا, шех уьш къахка ца къахкийтар дуьхьа, кхера ца балийтар дуьхьа. وفي هذا دليل, оцу дийцинчуьнгахь тоьшалла ду, على أن الملائكة, и маликаш, تتشكل بأشكال, тайп-тайпанара суьрташка а, куьцашка а хийцалуш хилар гойтуш, حسب المصلحة, маслахьате, эшаре хьаьжжина. وقد أعطاهم الله القدرة على ذلك, оцу тӀехь АллахӀа царна ницкъ белла. لأجل مصلحة البشر, адаманна долчу маслахьатан, пайдан. والناس لا يرون الملائكة, нахана маликаш ган ца го шайн бакъдолчу суьртехь, إلا عند العذاب, Ӏазап дала дуьссучу хенахь бен, والعياذ بالله. وكذلك, иштта шайн долчу суьртехь го уьш, عند الموت, стаг лечу хенахь. تظهر الملائكة, оцу хенахь маликаша гучу а довлу, ويراهم المحتضر, леш волчунна уьш ган а го. محتضر леш верг ву. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла: маликаш дуй, уьш диссарийн хьокъехь, шайн бакъдолчу суьртехь. يوم يرون الملائكة, маликаш гучу дийнахь, لا بشرى يومئذ, цхьа а хаза кхаъ хир бац оцу дийнахь, للمجرمين, хьарамхошна, къинош долчарна. أما قبل ذلك, ткъа уьш йоцу кхийолчу хенашкахь, فالناس يرونهم, нахана и маликаш го, في صور, суьрташкахь, куьцашкахь, لا تختلف عن صور الناس, нехан суьртех къаьстина а доцуш, нехан куьцех къаьстина а доцуш долу куьцехь го царна уьш. لكن لماذا جاء جبريل؟ Ткъа Жабраил хӀунда деана дара, пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам? ولماذا جلس, охьа хӀунда хиънера? الجواب, цуьнан жоп, على لسان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаран маттехь ду. قال, цо элира: أتاكم يعلمكم دينكم, иза шуна шайн дин Ӏамо деана дара аьлла. فهو لا يسأل ليتعلم, шена Ӏамор дуьхьа хоьттуш дац и. وإنما يسأل ليعلم, нахана хаийтар дуьхьа хоьттуш ду цо. فهذا فيه دليل, оцуьнгахь далил ду хьуна, على أن السؤال والجواب, хаттар, жоп луш хӀума Ӏамадар, من طرق التعليم, Ӏилма хьехар некъашах цхьа некъ хилар гойтуш. بل, цул сов, من أبلغ طرق التعليم, Ӏилма хьехара некъашха уггаре диканиг бу иза. ХӀун бу? أن يكون عن طريق السؤال والجواب, хаттар-жоьпаца хьехар. وهي, иза, طريقة تربوية, кхетош-кхиоран некъ бу, جيدة, дика некъ бу, معروفة, дика хиларца бевзаш бу. قوله, цо элира: يعلمكم دينكم, аьлла, шуна шайн дин Ӏамо деанера аьлла. فيه دليل, цуьнгахь тоьшалла ду, على أن الدين, и бусулба дин, يؤخذ بالتعلم, Ӏама а деш хьаоьцуш хилар гойтуш. لا يؤخذ, Ӏилма хьаоьцуш ца хилар гойту цо, من العادات, нехан Ӏадаташкара а, والتقاليد, дийцаршкара а, والبدع, бидӀаташкара а, والمحدثات, керла юкъадаьхначу хӀуманашкара а. وفيه دليل, иштта оцу дешнашкахь далил ду, على أن الدين يتكون من ثلاث مراتب, бусулба дин кхаа даржах, кхаа тӀегӀанах кхоллалуш хилар гойтуш. بعضها, оцу кхааннах цхьадерг, أفضل من بعض, вукхарла дезах лоруш долуш. المرتبة الأولى, хьалхара тӀегӀа, хьалхара дарж, الإسلام, ислам ду, وأركانه خمسة, цуьнан гӀортораш, богӀамаш, арканаш пхиъ ю. المرتبة الثانية فوقها, шолгӀаниг ду цунна тӀехула, цул лакхара, иза الإيمان, ийман ду, وأركانه ستة, цуьнан арканаш ялх ю. المرتبة الثالثة, кхоалгӀа дарж ду, وهي أعلاها, ткъа иза уггар лакхарниг ду. Иза الإحسان, ихсан ду. وهو, иза, ركن واحد, цхьа рукн лоруш ю. Иза ихсан: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Ахьа хьайн АллахӀан Ӏибадат дар ду, хьайна гуш волуш санна. Ткъа оцу кепара хьайга цуьнан Ӏибадат ца далахь, хьайна гуш волуш санна ца далахь, цунна хьо гуш вуйла а хууш, Ӏибадат дар ду. وفي هذا الحث, оцу дийцинчо тӀехьоьху, тӀетоьтту, على تعلم الدين, дин Ӏаморна. وأن المسلم يجب عليه, иштта бусулба стагана тӀехь важиб хилар гойту цо, أن يتعلم دينه, шен дин Ӏамадар. لا يكتفي أن يقول أنا مسلم, со бусулба ву аьлла тоам ца беш. لا بد أن يتعلم, ца хиъча, Ӏама ца дича, довза ца гӀоьртича, йиш йоцуш лоруш ду, ما هو الإسلام, ислам бохург хӀун ду. من أجل أن يؤديه, и лелорхьама, على الوجه المطلوب, шега леладе аьллачу кепара. فلا يكفي أن ينتسب الإنسان إلى الإسلام, ша бусулба ву бахарх ца тоьа стага я адамо, وهو لا يعرف عنه شيئا, цунах лаьцна шена хууш хӀумма а доцуш. ولو سئل عن الإسلام لقال, ислам динах шега хӀун ду иза аьлла хаьттича, ала а олуш, أنا مسلم, со бусулба ву, ولكن, делахь а, لا أدري ما هو الإسلام, ислам бохург хӀун ду-м ца хаьа шена, бохуш. وهذا من العجائب, ткъа иза чӀогӀа тамашийна хӀуманех ду. كيف يكون مسلما, бусулба муха хир ву иза, وهو لا يدري ما هو الإسلام, цунна ислам бохург хӀун ду хууш ца хилча. هذه مشكلة, иза ампал ю, иза гӀурт бу. فقد يقع في شيء, цуьнгара дала герга ду хӀума, يخالف الإسلام, бусулба дин дуьхьал догӀуш долу, وهو لا يدري, цунна хаа а ца хууш. أو يترك شيئا, я цхьацца хӀума цо дита а тарло, يخل بالإسلام, ислам дин талхош долу, и хӀума дитича, وهو لا يدري, цунна хаа а ца хууш. أو يفعل شيئا, я цхьа хӀума дан тарло цо, يتنافى مع الإسلام, ислам динна дуьхьал нислуш долу. وهو لا يدري, цунна хаа а ца хууш. لأنه, хӀунда? لأنه لم يتعلم الإسلام, цо ислам дин Ӏама ца дина дела. Цундела дала тарлуш ду цуьнгара и тайпана долу даккхийра гӀалаташ. فهذا فيه دليل, оцу хьадисехь далил ду, على وجوب تعلم الدين بمراتبه, дин шен дерриге а тӀегӀанашца, дерриге а даржашца Ӏамор важиб хилар гойтуш. ТӀегӀанаш, даржаш кхоъ ду цунна: الإسلام, ислам, والإيمان, ийман, والإحسان, ихсан. Дигахь чекхдели вай шолгӀа хьадисан шархь. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين.